Tuhon, tapuji Tuhata, maret dihita sien bukwede nomor 112 ayat sada das tutulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Parangehok kamuma natama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marperbuehon perbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamuma Jehovah marhite-hite las ni roha, robe mahamutu jolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan na sokkal jala na bonar. Dialohodo nagijang marroha jala dipati bohodo na serep marroha. Alani hupangido hami tuho say ramoti hami asa unang jukat tami unang gijang rohanami
Alai tugu-tugu hami marhiti-hiti toddim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tatangihom pati ni debata ima na tersurat di Psalmen 26 ayat 3. Ai saya solpado di mataku dengan basam, jala marparangiau di bagasan hasitongami. Saulak nai. Ai saya solpado di mataku dengan basam, jala marparangiau di bagasan hasitongami. Ido sahana. Atong rak mahita mengidugugu sian tuhata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na bar tupatikmi. Amin. Maredehita. Tatopo tima dosata tuadupan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di julum martangyang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asiniroham na gudangido. Saya si maroham midasadok bangso nami se sama dosa nami sa luhutna. Say sungguli ma rohanami asamuba roha dot pangalahonami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabigima hatabaga-baga taringot tu hasesahan ni dosa.
Songonodo hatani Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop aka dosam, saimula mahotuau, ayau dosi paluaho, hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Maredde hita. Tatangi humma hatani debata turpu epistel di minggon ima natar surat di Yohanes onom ayat 50 dastu 50 tajahama marsika soring ayat 50 audo roti na mangulu natuat sian banuagi jangi manangise na mangaton rotion ido mangulu sa liling-liling na ia roti si leonoki bain hanguluan ni portibion ima dagiku jadi didok Yesus matu nasida natutu situtudo hatakon natuhamu tung nasodapot tamu hanguluani moloso di pangakamu daging ni anak ni jolmai jeleso di minupamu mudarna dapotan hanguluan saliling nado ganup na mangatot dagingku jala manginum mudarhu jala paheheok kudo ibana di hari parpudi ay si panganon natutudo dagiku jala si inumon natutudo mudarhu songon parsuru ni ama si parngolui diau gabe mangolu au marhite-hite amai songonima mangolu marhite-hite au na mangaton au odo roti na tuat sian banwagijang alai damtung songon na di aka okui ay mga donasida tong dumagi ido sahana mertua do akka natu mangihon hatani debata jala nau piopsa amin maredde ita
tahatidak ko mahata porsyautay songon nahinatidak ko ni dongata sa porsyaon di sadok portibion rap mahita madok au porsya di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan natumo palangit dohotano au porsya di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasaday ima natimun si Maria nagabi-gabi seton di perbadia ado orang saubuhan ido tuhata na tumon bernit di pamuman ni silatus na matatapajal do ibana di haup narsilang na tua tu baluturu dung ditanom na mula mengulu di hari patuluhon na manait surgo lahudu tu siamuni di bata jahoba amanai pargugo na suatu dosani di sime ibana pay mamulak so tanoon menghumi halak na mengulu dohot na mate au porsya di tondi perbadia jaladong sada huria na badia huria to panala Kristen akan na badia dodah sani dosa dodah tahi na mandok mula menguluso daing hang nong mate dodah hulun na surasuda amin. Tabigima kor ina kamis.
tabegema titing di mingguan. Shalom, Horas Madita Saluhutna. Tabegema tikting di minggu sadarion minggu tanggal 10 Agustus 2024. Kuarni minggu sadarion, ima minggu pa 12 hondung Trinitatis, lapatanna hasito lusa daun ni debata, dohot topik minggu, mandadikon neang niroha, jala mangihuton hapat tason. Tikting namar ragam. Naparjolo, pilihan tu pembangunan. Sadarion minggu tanggal 10 Agustus 2024, papungu pilihan dohita tu pembangunan jabu dohot kantor huria. Tapa saat ma pilihan sada A, sada B dohot pilihan 2 andorak sojamita, jala pilihan tu pembangunan marhiti amplop di pasahat tujolo duksipul jamita. 2. Sakramen Padidion Nabadia. Di hari minggu tanggal 25 Agustus 2024, di gereja tahun, di Patupado Padidion Nabadia tu akka anak ni Huriata, ima di parmingguon pukul 10 sada wib, di Pangidoma tu akka natoras nidak danak nanaing tardidi, asa mendaftarhon ianakonna huhut mabuan surat hatorangan sian situa wik, buku keluarga jemaat dohot fotokopi akta nikah tu anak buah baju. Katekisasi di Patupa di hari Rabu tanggal 21 Agustus 2024, pukul 10.05 wib, maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Tolu, rapat majelis tahbisan. Di hari Jumat tanggal 23 Agustus 2024, pukul 10 pitu wib, maringanan di Sopo Saroha, di Patupa, majelis tahbisan HKBP Tangerang Kota do rapot, membicarakan tahbisan sintua, di Pangidoma tusude majelis tahbisan, laho madohoti ulauni, domutusi, masohot ma learning calon situa jala Roma madohoti rapoti. 4. Sosialisasi pembangunan. Sadarion minggu tanggal 10 Agustus 2024, di sude parmingguon di Patupado sosialisasi pembangunan duksipul tikting. Goarni petugas sosialisasi sian panitia ima, parmingguon pukul 6 amang sudung simatupang, di parmingguon pukul 8 dohot pukul 11, amang situa Jonggi P. Haryanja, di parmingguon pukul 16 dohot di pukul 10.30, amang situa Juara W. Siahan. 5. Panitia tahun Oikumene. A. Pangebation Huria. Sadarion minggu tanggal 10 Agustus 2024, borhat do sebagian panitia tahun Oikumene inklusif, rap dohot paduan suara kita serapim, lau mangebati Huria, Gereja Persekutuan Umat Kristen Harapan Kita, Pauk Tangerang, nani uluhon ni amang padita, maridu purba MTH, huhut pasahaton hatani debata di parmingguoni, di pasu-pasu Tuhan ma ulauni. B. Latihan gabungan pagelaran budaya Nusantara. Di hari Minggu tanggal 23 Agustus 2024 pukul 10 siawib, sahat tunasidung, di Patupado latihan gabungan pagelaran budaya Nusantara. Domutusi di Pangidoma tusude kategorial lao madohoti latihani. C. Pagelaran budaya Nusantara. Di Patupa Dewan Marturia dohot panitia Oikumene inklusif do pagelaran budaya Nusantara di tanggal 20 September 2024. Jala tahap perluhot do biaya lau tu persiapan pagelarani. Domutusi di Patupa panitia do menjual tiket turuas ima, tiket VIP harga 300.000, tiket gold harga 250.000, tiket silver harga 200.000, tiket bronze harga 100.000. Onom ruas nataba. Mamuka sadarion minggu tanggal 10 Agustus 2024, nunga gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima, keluarga amang Riki Tapubolon inang Dwi Renyati Simamora, narosian HKBP Luban Guguk, Resort Sipahutar, Distrik 2 Silindung. Nasida maringanan di Jalan Betung Raya, RT Onom RW Pitu, nomor 54B, Kelurahan Cikokol, Wik 35, NRJ 24 Sadapitu 56. Pitu ruas Parguru.
Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024 nungga gabe ruas parguru ima Elisa Dian Pramesti na sida maringanan di Happy Canary House Jalan M Amorim nomor 40 RT 14 RW 5 Cilenggang Serpong. Koinonia sada pangebation huria di hari Minggu tanggal 25 Agustus 2024 borhat do punguan ina mangebati huria pos pelayanan Jayanti na niuluhon ni Amang Padita Sabar M Manulang SPD tuhat tama mamasumasu pardalanan nasida. 2. Retret Kor Amahuria di hari Sabtu sahatu Minggu tanggal 24 sahatu tanggal 25 Agustus 2024 di Patupa Kor Amahuria do retret na maringanan di Cisarua Puncak na niuluhon ni Amang Padita Maridup Purba MTH. Diakonia ucapan selamat full timer parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubu dohot ulang tahun pardongan saripeon tu sude ruas ni huria na marulang tahun di bagasan mingguon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jala togu haporsiaon di bagasan Tuhani. Tu sude akar ruas na di bagasan parsahiton anggiat ma di lehon tuhata hahipason. Songonima tikting di minggu tasadarion dia katikting naso di jahon boy mata jaha di buku acara digital dohot molo adong akka na hurang takas di panuratonon dohot di pajahayon boy do di patakas tu perhalado di wiktabe manang tu sekretariat ni garejata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuhata ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu ma nang parhalado dohot ruas lau patupahon akka ulaon di huria bain sangap di goar ni tuhata. Tabege ma panorangion sian panitia pembangunan. Horas Madita Salutna. Horas. Izinkan saya berbahasa Indonesia. Kalau berbahasa Batak nanti marpasir-pasir, anon mekel tulaku Padita AS. Jadi pada hari ini kita akan mengumpulkan pilihan ke depan ya, dalam rangka pembangunan rumah dinas huria dan kantor huria. Kembali flashback kita ke belakang bahwa pembangunan ini sudah lama kita rancang ya, dan kita sudah mempunyai dana yang cukup untuk itu, kira-kira 2,6 miliar. Namun di perjalanannya terjadi kendala-kendala di hal perizinan, mengingat bangunan kita bertingkat dan luasnya sangat signifikan ya gitu ya. Nah, sebagian dana yang 2,6 itu kita bangun untuk bangunan Sopo Saroha yang lebih sederhana, dan untuk memperoleh perizinannya terutama dari lingkungan lebih mudah kita dapatkan. Nah, seperti sosialisasi yang pertama bahwa dana yang 2,6 itu kita bangunkan Sopo Saroha, jadi berkurang uang itu 1 miliar. Nah, kita dengan modal atau dana 1,6 membangun rumah huria dan kantor huria ya. Nah, rumah huria itu posisinya akhir Juli 2024 itu 57,91% ya. Dan kita sudah mengeluarkan uang dari 1,6 itu 1 miliar 332 juta ya. Tentu dana ini tidak cukup, seperti yang karena sudah kita belanjakan membangun rumah itu kira-kira 1 miliar ya.
Jadi rumah Huria ini terdiri, ini kalau saya bilang kayak apartemen berlantai 2, sebenarnya lantainya ada 3. Ya, sebenarnya kita rancang itu untuk 4 lantai. Ya, tapi kita hold sampai 2 lantai plus dak untuk nanti untuk generasi berikut yang ingin menambahin bangunan. Rumah tersebut ya terdiri dari 4 rumah untuk full timer. Ya, jadi ada 4 rumah di situ. Kemudian di lantai 2 ada nantinya ya mungkin semacam ruang doa dan juga tempat sekolah minggu bersosialisasi di situ. Mungkin ada nanti akan dirancang lah di situ. Jadi di bawah ada kantornya Huria. Nah, karena kita masih membutuhkan dana, ya, dari awal tahun sampai sekarang kita mengumpulkan dana itu lewat satu pilihan amplop 70 ke depan. Yang kedua, janji iman untuk pembangunan. Jadi janji iman ini tadi pagi Yamang Belman bilang ini dulu aku yang create katanya. Memang waktu kita dapat 2,6 itu Anam 7 tahun yang lalu waktu beliau masih Panres. Ya. Jadi yang ketiga adalah spontanitas. Nah, ada yang keempat diusulkan Akasitua, yaitu dukungan dari week per week untuk mencukupi pendanaan kita. Nah, dari bulan Januari sampai sekarang itu kita sudah mengumpulkan dari 3 kategori tadi 250 juta lebih kurang. Berarti kita kurang kira-kira 750 juta lagi. Kemudian ini sudah ditetapkan oleh Huria itu Oktober harus selesai. Karena kalau meleset itu kita akan mengeluarkan uang mungkin lebih dari 100 juta untuk kontrak rumah full timer. Nah, saya sebenarnya yang menaikkan kontrak ini sebagai Pimpro melihat kondisi ini tentu mempunyai exit strategi namanya. Bagaimana jalan keluarnya kalau tidak terkumpul dengan secepat-cepatnya? Pertama, sebenarnya sudah saya lemparkan bahwa kita pakai pinjem adalah uang yang kita kumpulkan 2 tahun berturut-turut, ya, panitia kesehatan sama panitia profesional, ya, itu ada kira-kira 500 juta. Tapi itu harus dikembalikan oleh pembangunan. Itu hanya untuk uang darurat. Jadi Yamang Inang, kami mohon, ya, membantu Huria, ya, selain tadi meramplop 70, kemudian janji iman. Janji iman ini adalah janji iman seseorang untuk membantu Huria, pembangunan Huria yang diberikannya setiap bulan. Ya, mau 200.000, 500.000, ya, berapapun, karena dia sudah mendapatkan ketetapan hatinya harus per bulan. Itu janji iman. Kemudian yang spontanitas yaitu adalah kalau kita punya berkat yang berlebih, silakan memberikan kepada Huria. Jadi itu yang dapat kami himbau, itu yang dapat kami jelaskan kepada ruas di sini. Horas Madita Salutna. Horas. Tabegema kur inahanna las marudutan non kur ama Huria.
Di nama redde hita laus tapasama pilihan sada A, sada B, do 2.
meni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluhutna. Horasma di aka damang dainang dohot naposo bulung ni huriata onma parjolo sahali hami mimpin ibadah di pukul 10 sadauna teh. Horasma dihita saluhutna. Kamang kainang turpuk dihita nagabe renungan ima tarsurat di poda bindusia memuka sian ayat sada sahatu paunopon. Tapayut ihut ma di bagasan rohat tabe. Nunga di pajongjong hapis tarani jabuna, jalan nunga di dak-dak tiangna batu si pitu-pitui. Nunga dipotongi pinahanna pamuean, jala dipapang anggurna. Nunga huhut dipadiri mejana. Nunga disuruh suruanna boru-boru, manggonggohon jolma di atas betul-betul nihutai. Manang ise na tobok, Roma ibana tuson, tuganup na hurangan roha hatana songonon. Roma hamu, pangakamu ma sian rotiku, jala inum hamu sian anggur na hupapangi. Tadikon hamu ma aka naniang roha, asa mangolu hamu, jala ihut-ihut hamu ma dalan hapatasoni. Ido sahatna. Ruas ni huria nahina holongan, nama nangihon jamita di bagas coron di debata, dohot namangihuton marhite-hite live streaming. Sadarion dibuan do hita marhite-hite topik ima manadikon niang niroha jala mangihuton dalan hapatason. Nunga taboto nian molo buku poda ima buku namaresihon akaruhut di parngoluan napatut sidalanon. Jala boitong taida aka narikot si pasidingon diaka parngolota si ganupari. Jadi amang inang molo hita naeng mandapoton hanguluan manang boy hita lang mangatusi aha na ikon si ulahonoto di bagasan parngoluan boy do taida manang tajaha ima turpuk na adong di podaon. Molo taida aka amang aka inang di bagasan parngolota totu boy tabereng adong kemunduran di aka generasi demi generasi. Bohado aka amang aka inang diberek kamu yanakon muna na di zaman generasi sonari. Dibandingkon molo titiki hamu songon gabe yanakon ni akan tua-tua. Dalam bahasa Indonesia dalam artian apakah generasi muda sekarang lebih mudah untuk dinasehati atau lebih sulit dinasehati? Molo dibandingkan hamu na tua-tua tik-tiki dipodai akan na tua-tuai. Ya. Jadi molo hea hubege adong do kemunduran, ya. Manang piga-piga na tua-tua na toras mandok, kenapa ya inang? Kok sekarang anak muda susah kali dinasehati? Iya, mungkin salah satu hal yang mendasari susah akan naposo sinunuaeng
atau generasi sekarang ini mendengarkan poda karena mereka sudah mendapatkan hal yang menyita perhatian mereka. Generasi sosonari umlomo berohana sonari ima mamereng manang marsiajar siana binerengna, itu kan? Dibandingkan marhite-hite aka poda na langsung pinatal dikatakan oleh orang tua kepada mereka. Jadi molo huida di son, molo sian status-status ni akan naposo sinuaeng, itu kan? Mereka akan mudah sekali mengupload atau juga masang WA status ya tentang kata-kata yang bijak. Karena mereka lebih tertarik untuk melihat daripada na pinatol hasni natorasna. Jadi salah satu na menurut kami mengalami kemunduran mengapa aka generasi sonari sepertinya sulit ima karena mereka sudah mendapatkan hal yang lebih menarik dibandingkan holan hata nasiana tua diucapkan gitu ya, diajarin, dinasehatin. Jadi akang mang kainang on matantangan dihita karena tua-tua imalaho mangajarhon aka sundut naung poso asalam junuk manasida jalala masih holma manangihon aka poda marhite-hite sian pamangata ya. Jadi asa marhite-hite sian pamangata pe itu memiliki kekuatan, itu harus disamakan dengan perbuatan na ikon tapatuduhon tu aka sundut nau poso. Aka amang kainang salinai boy taida molo poda ima na marisihon aka ruhut na ikon si ulahonota dohot aka ruhut na naing si pasidingota ya. Jadi molo unuk ni buku poda ima taringo tu habisukon marbisuk bisuk, kalau bahasa Indonesianya berhikmat dan hikmat. Molo habisuhonon marujahan mai gabe hata hapistaran, gabe hata hapatason, gabe hata parbinotoan. Jala ima naboi patahun hita aka jolma mangatusi dohot makang ngeluhon hasitongan ni hata ni debata. Jadi marhite sian habisohoni boido gabi atusota jalata tada ate akamang kainang. Seperti apa diri kita? Apakah kita bisa melihat kita sebagai salah satu orang yang bijaksana atau belum? Apa kurang bijaksana? Alanii asabui hita lamar bisuk di dalam madalani aka ari-ari tujoloan narion aka amang aka inang rikot do dihita imalaho menjamuton hatani dibata di bagasan parungolota siganupari. Molo tabereng nakin nakamang kainang jala tabege sian epistel dan nakin di jahahon roti hanguluan ima dalan namanglihon hanguluan saleleng nilelengna. Molo di paumbar tu turbuk tasadarion roti hanguluani ima hata bisuk nasian debata. Molo dibuan muse tu perjanjian baru aka amang aka inang habisuhoni ima boy tatada di bagasan sada pribadi ima di bagasan
Yesus Kristus. Aka amang aka inang memang molo secara gampang kita dapat mengatakan, oh saya termasuk orang yang berhikmat. Saya sudah mampu membedakan mana yang baik, mana yang tidak. Mana yang harus dijalankan atau yang tidak bisa dijalankan. Molo secara sederhana kita pasti mampu membedakan mana yang putih, mana yang hitam. Kita dapat langsung membedakan mana yang perbuatan dosa atau yang tidak perbuatan dosa. Alai, kita akan mudah tergoda untuk menjadi orang yang berhikmat ketika itu berhadapan dengan kepentingan diri kita sendiri. Molo berhadapan kepentingan, kita akan mudah digoyahkan. Jala hitape boido digoda untuk membenarkan apa yang salah dengan kata-kata sidalian marbisuk. Ya. Misalnya, mulai yang masuk di persekolahan. Misalnya tu persekolahan polisi. Godang mana mandok ikut marbisuk dohita. Tajalang mak kepalai. Itu kan? Kalau kita diperhadapkan dengan kepentingan aka amang aka inang, kita akan diganggu habis supon kita yang sesuai dengan standar firman Tuhan. Alani buasa totong hita aka amang aka inang dipaingot marhite-hite hata ni dibata tarlumobi marhite-hite poda asa taboto manian mulak muse tu hata manang lomoni rohani debata. Jadi taringo tu nabisuk dohot tu namarneang ni rohaon aka amang aka inang, itu akan menjadi sesuatu momok yang besar bagi kita molo berhadapan dengan kepentingan diri kita. Kita akan sulit menjadi bijaksana molo bertentangan dengan kepentingan diri kita. Maul dohita gabe bisuk hombar tulomo ni rohani debata molo maralo dohot kepentingata. Ya. Secara sadar atau tidak sadar amanginang ima hadiriota. Secara sadar atau tidak sadar itu yang harus kita kalahkan. Alani masuk mahita muse tuturpuk nanakin tajaha aka amang aka inang natar surat sian poda sia ayat sada sahatu paonoponon. Didok disi di patorang adong sahalak napa jongjokon jabu jala menegakkan tiang batu si pitu-pitu. Aka amang molo didok adong parjabu na membangun jabu tiang ya dengan tiang 7 berarti itu bangunannya adalah bangunan yang sangat besar. Boido di tongamu aka amang aka inang piga do tiang di bagas coroon. Dua do, opat, nasian pudi dorana boy mamereng jelas ate. Piga do tiang na adong di bagas coroon aka amang nasian belakang. Adong onom tiang, ya. Onom tiang nama sabal gaon. Berarti molo pitu tiang bisa dikatakan ini mau menggambarkan rumah manang sahalak napa jongjokon jabu
yang besar. Dia adalah gambaran Tuhan yang menyambut setiap jemaat, menyambut setiap orang, dan Dia sudah mempersiapkan segala sesuatunya. Aka amang aka inang turpuk tasadarion ima gokon dohot jojo do. Gokon dohot jojo no debata dihita saluhutna. Jalan nungarade sudah dipatupa. Jalan nunga sude nanum benggan di parade debata. Molo didok disi akana hombar tusi akasi inumon anggur daging juga sesuatu yang luar biasa yang sudah dipersiapkan oleh Tuhan. Jamuan besar. Gokon dohot jauh-jauh ni halak na pistaron. Dung rade di patupa ibana sudena. Disuruh ma aka naposona. Asamanjo sude halak. Di luar dari rumah itu, di luar dari istana itu. Aka isema na disosoi. Molo tabegreng naking jala tabege ima di ayat 4. Manang ise na tobok. Roma ibana tuson. Tuganup na hurangan roha hatana songonon. Jadi adong dua bagian atau ciri khas atau kelompok manusia yang diotang debata ima laho masuk tu perjamuan nabalgai. Ima aka natobok dohot akana neang roha. Molonakin hubereng hata batak tobok ima napatuduhon halak na lugu. Lugu tidak tahu apa-apa. Ya. Alai molo didok halak naneang roha berarti orang yang acuh, yang mengacuhkan, yang menyepelekan. Jadi dua kelompok halak itulah gambaran hita jolma aka amang aka inang. Jala hita dona niotang ni debata. Asa masuk hita tu perjamuan nabalgai. Asa tadaima ima roti hanguluani. Asa tadaima habisuhon nasian Tuhani. Sude hita natobok yang lugu, yang tidak tahu apa-apa, yang belum dicemari terhadap dosa, yang belum dicemari terhadap godaan-godaan si jahat atau kepentingan-kepentingan duniawi. Atau kita sebagai gambaran orang yang menyepelekan atau cuek terhadap kebenaran. Manang cuek tuhatan di debata Roma hita. Tuhan sudah mengundang kita. Jadi marhite-hite turpuk sadarion aka amang aka inang. Imalaho mengingatkan diri kita. Mulo adong jauh-jauh sian Tuhani. Olo dohita manangihon, jala olo dohita makangoluhon. Terkadang aka amang aka inang hita dibawa ke dalam situasi kita dijebak di dalam situasi kalau kita adalah seseorang yang mengetahui segalanya. Terkadang kita dibawa dan dijebak bahwa kita tahu apa yang harus kita lakukan tanpa terlebih dahulu kita
berdiskusi atau berbicara kepada Tuhan. Gabi sepele mahita tuhatani di bata. Gabi sepele mahita tuhatani di bata. Gabi sepele mahita laho martangiang tu di bata. Padahal aka amang aka inang molo di bagasan parngolota ikon cut-cut dohita martangiang tu di bata. Kita harus setiap saat datang kepada Tuhan. Kita harus setiap saat berdoa kepada Tuhan, memohon petunjuk dari Tuhan. Ima naginoaran molo namar patas niroha hita. Berasing doi, marasing doi tu halak napistar. Marhite-hite terpukon di jauh dohita asa gabe sahalak namar patas niroha. Gabe sahalak nabisuk. Ciri utama halak namar bisuk dohot namar patas niroha ima parjolo ma ibana laho tu debata. Parjolo ma ibana martangiang tu debata. Parjolo ma ibana mengungkapkan segala isi hatinya, jala mangido panuturion, mangido dalan sian Tuhani. Bukan kita ambil jalan lalu kita berdoa kepada Tuhan, Tuhan berkatilah jalan atau rencana atau apa yang akan kami lakukan. Molo disi atong nataula kita memaksakan kehendak kita untuk Tuhan lakukan. Jadi sahalinai aka amang aka inang nadidok kita merpatas niroha, nadidok kita berhikmat adalah ketika kita terlebih dahulu berbicara kepada Tuhan, memohon petunjuk dari Tuhan. Jaladung martangia kita maka kita akan dimudahkan untuk melihat dan juga menjalani apa yang harus kita lakukan. Ima buah-buah dihita aka amang aka inang marhite-hite trupukon. Yang membedakan orang na marpatas niroha mangihuton jalan hapatason jala manidikon neang niroha. Aka amang aka inang do sude aka na manangion hata ni debata molo hea hita marneang niroha di hata ni debata taingot maju aka amang aka inang. Kalau kita menyepelekan firman Tuhan, kalau kita acuh terhadap firman Tuhan, apakah yang kita dapatkan? Yang pasti tidak ada sukacita di dalam kehidupan kita. Molo marniang niroha hita tuhatani debata. Alai molo jamot hita kamang aka inang mangiuton dalan hapatasoni taingot majo apa yang kita rasakan dan apa yang kita dapatkan. Pasti las niroha dohot hagogoon do dilehon debata. Alani molo nunga tadai jalan nunga hita mamboto rikot do HP hata ni debata atong tabalokon ma ima sifat-sifat yang melihat dan hanya bertujuan dan berdasar dari kita, diri kita sendiri. Itulah yang harus kita buang. Tetapi kita harus membangun ima satu komitmen bahwa saya
ikon parjolo sahali do mandapoton debata. Laho mandalani aka ari-ariku. Laho mandalaton aka rencana manang masa depanku, masa depan keluargaku, masa depan anak-anakku. Jala aka amang aka inang pos marohata di Tuhani, molo rajin hita, tapasunggulhon akayana kota, imalaho parjolo menangihon hatani di bata, manja hatani di bata, bibel na dijaha. Ima hagogoon, sianido hapatason ro. Molo tamulai do dirita hidup kita dengan membaca firman Tuhan, maka kita akan dipenuhi oleh hikmat Tuhan. Maka kita akan dipenuhi oleh Roh Kudus Tuhan. Maka kita akan diberikan kekuatan oleh Tuhan untuk menjalani hari itu. Meskipun hari itu akan menjadi hari yang berat, meskipun itu hari akan menjadi hari yang penuh dengan pergumulan, ale molo parjolo do hita mangido hagogoon sian Tuhani, pasti hari yang berat itu dapat kita lakukan, bahkan kita akan mendapatkan kemenangan. Amang inang turpuk sadarion unak kolan tabo tabege di tonga-tonga parminggota. Alai uji ma aka amang aka inang, uji ma hata ni debata di parngoluata sigano pari margogodo manangdang. Ta uji ma firman Tuhan ini, apakah kalau kita menjadi seorang yang melakukan firman Tuhan atau yang mendengarkan firman Tuhan, apakah kita akan menjadi seorang yang semakin bijak? Tahu jima aka amang aka inang, sehingga kita bisa merasakan bahwa kita bertumbuh menjadi seorang perempuan, menjadi seorang laki-laki, menjadi seorang bapak, menjadi seorang ibu, menjadi seorang anak yang semakin berkenan di hadapan Tuhan. Molo mangulu hita marihite-hite hatani Tuhani. Yese anggiat ma marhite-hite turpukta sadarion aka amang aka inang, boy mahita mulak dengan membawa satu komitmen, aku akan menjadi pribadi yang lebih berhikmat lagi. Aku akan menjadi pribadi yang lebih berhikmat lagi. Mulo tadok koni tu debata, lehon madihami ali Tuhan hapat tason. Jalami mang ido aka amang aka inang, ikon tapangido jo parjolo sian Tuhani, asa dilehon hita hapat tason. Rohana boy memilangi, yang bisa membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik, mana yang harus kita lakukan sesuai dengan kehendak Tuhan. Jangan lagi kita berpikiran untuk kepentingan diri kita, tapi mari kita berpikir bahwa kita merpatas niroha bisa kita berhikmat untuk kemuliaan bagi nama Tuhan semata. Aka amang aka inang molo taula honi parjolo pos marohamuna. Segala sesuatu yang kita butuhkan di dalam kehidupan kita, Tuhan akan memberikannya sesuai dengan kemurahannya. Karena Tuhan sudah mengatakan itu dan menjanjikan itu. Carilah dahulu kerajaan Allah, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Lului hamu maharajau ni debata dungi lehonon nado aka ondeng. Artinya apa? Artinya ikon parjolo do hita manangihon hata ni debata. Ima poda, ima roti hanguluan,
ima dalan hanguluan saleleng nilelengna. Atong tabuan maon aka amang aka inang nunga di otak kita. Kita semua sudah mendapatkan undangan itu tanpa terkecuali. Kita sudah mendapatkan undangan itu, yang tua, yang muda, laki-laki, perempuan, dengan segala strata sosial atau perbedaan-perbedaan yang kita bikin di dunia ini, Tuhan mengotak kita. Boha olo dohamu roh Tuhani, olo dohamu manjakon hatani Tuhani, olo dohita mangulahon hatani Tuhani, molo taulahon aka amang aka inang pos marohamuna pos marohata gabe halak namar patas niroha mahita jala Tuhan pun akan berkenan dalam kehidupan kita. Amin. Mari kita berdoa. Mulia tele Tuhan di sudedinggan di basam doat asini roham naung hujalo hami marsada-sada tarlumubi mamar hite-hite hatam nabadiaon ale Tuhan ima na membain hami gabe sahalak namar patas niroha Tuhan o tanganmu ale Tuhan huadopi hami do ale Tuhan marhite-hite haserepon dohot haundukon niroha ale Tuhan rodo hami lao manangihon hatam nabadiai hujalo hami do hatam nabadiai ale Tuhan jala mangido hami pargogoi mahami saluhutna ale Tuhan asa boy hudalaton hami hatam nabadiai di parngoluan nami sigano pahari unang baik kami ale Tuhan gabi halak naniang roha alai bain mahami ale Tuhan gabi sahalak namar patas ni roha jala sahalak namangihuton dalan hanguluan marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami ali amang ison hami marsada ni roha imalaho martangiang tuadopanmu nabadiai pasadahon roha dohot pakirimon nami ale Tuhan alahodo debatan nami alahodo Tuhan nami jala tuhodo hami ale Tuhan mangido mangelek atong ale Tuhan homa ale Tuhan namandauni akar ruas namar sahit ale Tuhan na terdaftar di titing ni huriam sadarion ale Tuhan adong 10 sia halak mangertangiak kami ale Tuhan tu Revan Andrea Sutapea Tuhana Winanti si Hombing tu Jenny Siregar tu Tony Pesianipar tu Amang Luster Pesianipar tu Inang Lydia Lumban Batu tu Inang Rosdiana Tampu Bolon tu Inang Helen Asimanjuntak tu Amang Bagas Habeahan tu Amang Sintua Victor SM Situmorang tu Amang Andriano Markus Ambarita tu Amang Mangapul Sitorus tu Amang Ramlan Haloho Amang Gabriel Hotben Sitompul Inang Grisdela Asi Hombing Inang Cheryl Esi Hombing Amang calon Sintua Horas Jehana Pitupulu Inang Septerida Huta Barat dot Amang Sintua Marasi Gultom Tuhan homa masu-masu nasida homa Tuhan namang lehon hamalumon tu nasida dot homa ale Tuhan namang ramoti jala mangalehon hagogoon tu akka keluarga na mendampingi nasida pargogoy tu maha Tuhan si panganon si inumon dot akka ubat na dikonsumsi nasida songsone pele Tuhan las norahan nami dison tidak terdaftar adong 70 sia halak na marulang tahun di bagasan samingguon dohot adong 20 keluarga na merayakan ulang tahun perkawinan ale Tuhan mau lihate di sudi akadinggan di basam homa ale Tuhan na memasu-masu nasida pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga homa na memasu-masu nasida Tuhan marhite-hite asi dohot pakaholongim Tuhan Yesus Kristus homa ale Tuhan na margogoyhon aka pangula ni huriam laho manjamoton aka ulaon manang program ni huriam ale Tuhan
asa boy sude Tuhan tarihuton jala boy mardalan dohot denggan sude parhalado na partohonan dohot naso partohonan dohot aka kepanitiaan pe ali Tuhan homale Tuhan na manglehon las niroha tu nasida saluhutna di bagasan parngolon nasida asa marhite-hite saluhutnai ali Tuhan hahipason hagogoon habisuhon boy ma hupatupahami ali Tuhan akka nadinggan akka nauli akka narikot lahu mamuji pasangap guarmu nabadiai Tuhan Yesus Kristus mangidu mangilek hami tuadopanmu nabadiai ali Tuhan ho mali Tuhan nam masu-masu hami saluhutna Tuhan ho mana masu-masu aka parkarejoan aka usaha aka sumber-sumber rezeki sumber-sumber keuangan aka ruasmu pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga ale Tuhan jala homa ale Tuhan membuka pikiran dohot rohani aka sude ruasmu ale Tuhan asaboi hami sude marsadani roha imalaho mensukseskan pembangunan na adong di gereja nami sadarion ale Tuhan Tuhan balga dorohan nami imalaho mangurupi huriam lao pajongjokon bagas ni aka pangulan ni huriam ale Tuhan alai molo dibereng huberek kami sian hadirion nami ale Tuhan tung macai borat dia sala di siala perekonomian na adong na masa di sadarion alai pos dorohana midiho ale Tuhan nunga mangido mangelek kami todopanmu nabadiai mangido kami hamuraonmu ale Tuhan pos dorohanami diho ale Tuhan diukapodo akat rezeki di hami saluhutna ikon mamasu-masu doho ale Tuhan dia kapar karejoan do di usaha demi usaha na di patupa akar ruasmu ale Tuhan asa marhite-hite saluhutnai boy patupa hami ale Tuhan boy hu tu pakihami na hombar tu aka programi ale Tuhan marhite-hite komitmen manang na asing Tuhan Yesus Kristus tuang songoni aka kepanitiaan di tahun okumene inklusif adong piga-piga program Tuhan homana menjulani saluhutna asa program-program tersebut boy mardalan dohot denggan tarlumu bima lam patuguhon haporsion nami lam membayan hami gabe sada pribadi yang berjiwa inklusif okumenes jala boy hami memiliki hati yang lebih berjiwa sosial kepada orang-orang di sekitar kami Tuhan homa ale Tuhan namang ramoti hami saluhutna digijang saluhutna ale Tuhan julma pardosa do hami ale Tuhan sesa marusa nami asa talup hami gabe haborani pasu-pasum mangasahon goar Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin. Marende maita uhut papungu pelean Sa
tataknya kon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silon lehon na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siana ni lehon mi tu hami. Pelean nami tuho. Say jalong mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asau parasea kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho ti portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutadahami godang ni silon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok maulia te tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut molamoni roham di Banua tongaon songo na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say samodosanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon to pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jala jolohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tu tondim.